lukurok sabono teisa u kok chapnogo hapangni bisingtei achuknai o kok chapnogo kwbangma tiprasarokni hamkrairokni bagui kok chapjago tabuk bwskangni talsani bisingono Chongbario nai o Chongbario bisingtei sabono lukurok teisa haino hai hapango titi ADC o achuknai babisa bokhago tongo BJP babisa bokhago tongo Tripura motha horongni bodolni bisingono phanlaijak tabuk saboba ungnai oroni achuknai ADC ni main administrative building norok nugina mangkhana a bisingo orono CEM bongo EM bongo aboni yagulo o thayono o buildingono o officeono phaiye kwbangma lukurokni hamkraini bagui kor chapjago a bisingo jekono lukurok jodino malainani hinke o thayo phaiye EM yakheba MDC CEM rok bai malaijaknai thaingkha obo tabuk naithayobono lukurok sabono chongui teisaoro CEM EM MDC sramno obo hasteni joto lukurokno tabuk mokol naisungui naisikjak tabuk obono Khumpui TV bo kami o thangai lukurokni koknono piri tongo lukurokni koknono awaimungni bisingtei Khumpui TV ni channel ni bisingtei normo jeng phunogui tongo naitongni oboni bagui norni bo jeng login nango norni login man thangise jeng teibo kami amsayo Tripura sarok bo halogo tong abono phunuk manai tei bwskangni TT ADC Chongbario sabo tini o thayo phaiye achugui luku hamkraini samung tangno hinibo jeng naisinglai Kwthang